Haia, gobeithio chi gyd yn iawn. Gyda penwythnos hir yn dod a gwyn y banc, fi'n mynd i dangos chi heddi fel ein rhywbeth melys. Ni'n mynd i wneud cacen gaws siocled gwyn gyda cwli ffrwythau hafaidd. Fi'n mynd i dechrau gyda cwli achos mae eisiau hyn bod yn oer cyn rhoi dros y ben. Dyma ffrwythau o'r rhewgell gyda fi, gyda bach o dŵr a siwgr. Ni'n mynd i tywhau hwn mewn sosban. Mae'r ffrwythau'n feddal neis, fi'n mynd i bitso rhai nawr a wedyn rhoi fe trwy'r rhydyll. Fi'n mynd i rhoi hwn nôl ar y gres i tywhau a wedyn gadael e oeri. Fi'n mynd i malu'r bisgedi, chi'n gallu defnyddio rolbren i bwrw rai chi lan. Fi'n mynd i cymysgu'r bisgedi gyda'r menyn sydd wedi toddi. Fi'n mynd i rhoi gyd o hwn mewn tin a gwasgu fe lawr gyda llwy. A nawr am y gacen gaws. Fi'n mynd i tywhau caws feddal gyda'r vanilla a'r siwgr. Fi wedi toddi siocled gwyn, mae hwn wedi oeri, fi'n mynd i rhoi hwn mewn hefyd a wedyn fi'n rhoi'r hufen mewn gyda fe. Fi'n mynd i rhoi'r caws feddal mewn. Fi'n mynd i addurno'r gacen gaws gyda bach o cwli yma. Wedyn cymysgu fe mewn i'r top i wneud bach o lliw. Chi gallu cael y plant i helpu fan hyn. Os chi'n rhoi cwpl o bethau fel hyn ar y top, a wedyn defnyddiwch sgiwer bach i tynnu fe trwyddo i wneud siapau neu lliwau wahanol. Mae hyn mor syml a hawdd i wneud. Mae'n edrych mor bert. Fi'n mynd i rhoi hwn yn y oergell nawr, tua 2 awr neu dros nos. Mae'r cacen caws yn barod, amser tynnu fe mas. Fi wedi cadw y cwli yma i addurno'r gacen gaws wedyn. A dyna chi, cacen gaws siocled gwyn a cwli ffrwythau hafaidd.